Já, það var búið á þegar okkar klukkan 6. Ég heiti Björgvin Ragnar Þorgeirsson. Ég starfa við það að aka strætisvagni. Ég fráskilinn, það komið talsvert á 8. ár. Ég á einn son, hann orðinn fullorðinn maður. Ég hef ekki heyrt af þeim pilti síðan 91 eða 2. Og þá í síma. Mitt líf í dag ósköp svona venjulegt, þægilegt, bara gott, frá því sem áður var. Nú, ég keypti mér íbúð hérna rétt við Hlemminn og svona í góðu göngufæri og ég kem hér oft, hitta fólk hérna sem ég þekki og hef gaman að spjalla við. Og fylgjast svona með mannlífinu hérna. Margt af því ákaflega dapurt. En ég held ég að náði að ná sáttum við sjálfa mig og meðan get ég verið nokkuð sáttur við lífið. Því sem ég hef lifað og því sem ég lifi í dag. En það tók mig 20 árin út úr meðferðum að átta mig á því hversu einfalt þetta var, bara ef ég náði sáttum við sjálfa mig. Allt sem til var hverju sinni var drukkið. Það skipti ekki máli hvað það var. Hvort það var áfengi, bjór, Portugal, Cardó drakk maður talsvert. Og rakspíra man ég. Þetta var misgott að bragði en það voru áhrif af þessu. En fyrir það mesta var maður nú í áfengi. Nú að sjálfsögðu í þessu lífverði þá skuldaði maður út allan bæ. Maður varð að ganga með veggjum og hliðargötur og tilbúin að henda sér inn í næsta sund. Ef einhver nálgaði sem maður skuldaði. Ég nær tunnunni. Þú ert nær henni, já. Hvernig taktu þú voru að hvolfa? Engin vinningur. Nei, það í kókinu. Já, það í kókinu. Skelfingar maður búinn að bíða eftir þessum. Svo fara þegar við svo vorum við auður og hann fljótar að segja, komið.
Já, ég heiti Ólafur fæddur í Keflavík 49, ólst upp í Hafnarfirði. Þar ólust við upp 8 systkini. En við vorum 25 reyndar. 14 hálfsystkini. Flutti til Reykjavík 69. Og hef vunnið við ýmislegt ævina. Nema einn síðar ár hef ég átt við þunglyndi að stríða og hef þar lendi lítið gert unnið. Ég kem hingað inn á Hlemmur með fyrsta vagni, hérna frá 7 til klukkan 8:30, korter fyrir 9. Þá fer ég niður á Vin, Hverfisgötu 47, borða hádegismat. Fer svo aftur hérna inn á Hlemmur og fæ ég kíkja í dagblaðið hérna. Og fer svo gjarnan eftir það aftur niður í Vin og fæ mér kaffisúpa. Eða þá í Samfjörn. Fæ mér kaffi þar og með því. Svo fer ég bara heim. Verða dagarnir ekki svolítið langir? Jú, mjög langir. Langir og leiðinlegir dagar. Við talum ekki helgarnar, sko. Þær eru alvestar. Það búið að svona banka. Grífum okkur bara núna. Það fyrir bara að fara við aftur. Let's go, Kjali. Hvað Ég kem á eftir. Hvað Kem á eftir. Kem bara núna. Við erum í leigubíl og allt svona. Hvað Hættu þessu. Strákar látu. Ómar, ef þú skipta þér aðeins. Nei, ok, ég ger það ekki búin. Þú voru að standa við því. Það er að standa við því. Það verður maður að gera. Þú veist það. Nei, ég man það ekki. Kemur sígarettinni á því dreifættarfíl. Nei, ég á það ekki til. Ha? Ég á það ekki til. Stöndur ekki við það sem þú sagðir í gær þegar ég var næstu sláturæði. Það var sláturæði. Nei, það búið. Þú voru að standa við reikningi. Ég er með þér. Standa við skuldinu. Þetta er þessu. Hvað er þetta? Það réðst á mig í gær. Já, hann réðist á því í gær. Þetta er, veistu hvernig andlitaði lítur út? Ég veit allt það. Hvað er sígarettupakki? En í hvaða vandamáli ertu annars? Engu. Jó. Ég skulda manninum ekki neitt. Já, en hvað er hann að röflum einhvern 70.000 kall? Borðþór gengur ekki beint. Borðþór er ofboðslega heiðalegur, en ef þú sýngur hann er stórhættulegur. Það er nú eini stóri gallum í þig, Ólafur Kalman Hafsteinsson, að þú hefur aldrei nokkuð tíma lært að halda kjafti. Já, til að mynda, ég lá heila nótt á baðherbergisgólfinu og spyrnti í hurðina því að ég var í hættu staddur, það var allt í blóði alla íbúð og líkin lágu í rönnum og ég var vopnlaus, ég komst ekki út gluggann, hann var lítill og ég man að þetta var alveg hroðaleg upplifun en svo rann upp fyrir mér að ég var nú bara í bólinu, þetta var allt í höfðun á mér. En svona maður lærði á þetta og hætti að vera hræddur við þetta. Stundum hélt maður að maður væri hreinlega að verða vitlaus, einfaldlega. Þetta gæti ekki verið normalt, þetta helvíti. Já, síðustu, ég veit ekki, 10-15 árin allavega, nændi. Þá voru það bara drykkjutúrar. Það dugði ekkert minna, maður verði að drekka þar til maður stóð ekki lengur, bara máttvana og allavega held ég síðustu 10 ár þá borðaði ég aldrei með ég drekk. Þannig að sjálfsagt þjáðist maður af næringarskorti líka. Það gat séð á vigtinni stundum þetta 5-6-7 kíló eftir drykkjutúr.
En ég mæli ekki með þeirri aðferð til að grenna sig. Þetta voru nú bara vinir mínir og sveitungar. Þú borgar fyrir þetta. Þú spurði hvort að ég ætlaði nú ekki að fara að hætta þessari. Ég sagði, jú, ég ætla að reyna. Sjáum við til hvað morgundagurinn byrja skjótið sér. Hannes! Þakkaði fyrir að blanda fyrir mig, kallinn minn. Gerur allt fyrir mig. Já. Ja, þú sér það alltaf vunum að ég þurfi ekki að gera það. Svo mikið er. Eina sem ég veit, vinn minn, þú gerir allt fyrir mig. Hannes, kom þig að það. En í dag er ég ákaflega sáttur við Guð og menn og líður vel með það, afskaplega vel. Og hefur trúin hjálpað þér? Já, ég held að hún hafi gert gífurlega mikið fyrir mig. Við spjöllum saman ég og himnafaðirinn á hverju kvöldi og það er bara góð stund. Það gleymist ekki. Guð starfa líka í gegnum annað fólk. Það er maður að reyna nánast á hverjum degi. Sem reyns mikla fyllibitri eins og ég sem hann getur leikið sér að því að fá að vera til. Þó maður sé kominn vel á sjötugsaldur. Fyrirgeðu bílstjóri minn, ég er ekkert að röfla við þig. Nei. Ha? Má ég sjá fram henni? Er þetta villi? Jú, þetta er hann. En vistu ég náði 3 árum núna? Náðurðu? 3 árum. Jó, akkurat það byrja aftur. Ætja, púf. Á ég nú að svara því 1, 2 og 10 eða hvað? Ha? Ég bara datt í það, villi minn, og það er ekkert við því að gera. En ég verði edrú aftur. Það er alveg á terru. Það byrja að byrja í fólk. Þetta er bann. Ég er að leika mig svolítið meira en ég er. Já, svoleiðis. Ég er ekki full. Heyrðu, ég útfinnur. Hvað er þetta að gera þarna? Hver var að segja? Áhverju ekki afgreiði svona drukkinu? Drukkin? Ég er sko alls ekkert drukkin. Nei, það er sama. Þetta er bara lög í landinu. Það á ekki að afgreiða. Lög í landinu? Það verður ekki að rífa kjaft við mig. Hún tapar nú allhressilega á því, sko. Það borgar sér nú ekki að rífa kjaft við fulla menn. Já, ég er hérna. Verður það að koma og segja mig? Nei, það er of seint. Það er of seint. Það þýðir ekki. Ég hef ekki þurft að segja mig í 14 ár.
með mína nánustu. Það sko sorgleg saga sko. Ég átti alveg yndislega konu. Alveg yndislega konu. Sólveig Margréti Óskarsdóttir. Og við áttum saman 4 börn. Tvíburastelpur og 2 stráka. Og bara því miður þá einhvern veginn fór það út í bláinn. Bara út í bláinn. Bara út í bláinn. Og ég á 8 barnabörn. Heldur það sé ekki sárt að fá ekki að vera með? Auðvitað það sárt. Manni svíður oft og maður grætur. Svo koma nætur. Sorgin hverfur með sólinni. Þegar maður skína á morgun. Svo kom einhver andskoti hér og stal teppinu mínu. Sem ég geymdi þarna undir trénu. Hvernig var í vetur undir trénu? Það var svolítið kalt stundum. Það var svolítið kalt stundum. Þegar það var hríð. Það var stundum svolítið kalt. Maður veldi ekkert. Maður rifsi upp, maður átti 3-4 kartöflur við hliðina á sér og þá reddaði maður sér á stað og startaði sér í gang. Það oft búið að vera erfitt, maður. Þið þurftu að rísa upp úr snjónum. Það var erfiðast. Það var nú ekki oft, en það kom nú samt fyrir. Sambandi við þunglyndi. Það vissin ekki einhvern það. Þá fór að bera á því svona fljótlega upp 1970. Þá sé ég færi nokkuð að pæla út í það og ég hugsa neitt út í það ráði. Það var ekki fyrir en 1979 sem ég leitaði fyrst til geðlæknis. Og fekk að því vistist á ágætislausn, tímabundna lausn. Mínu þunglyndi. Þannig ég gat haldið að vinna og ég fór í sambúð 78. Og eignaðist 2 drengi. Var að víst búinn að kynnast barnsmóðinni fyrr, 76. Þannig að við eigum 2 drengi saman, 23 og 19 ára. Og þeim gengur mjög vel, strákunum mínum. Nú 82 slitum við samvistum og það var á því árið sem að ég hætti að vinna á almennum vinnumarkaði. 83 fór ég inn á dagdeildina á Kleppi og var þar í prógram í 83, 84, 85. Það hrikalegt að lenda í Frankfurt. Það rosalegt. Þá drekkur þú frekar áfram? Já. Þess vegna drekka maður áfram. Þess vegna stoppa maður ekki.
frákurinn, þau eru sko ekkert venjuleg. Það þvílíkt átak, skal ég segja þér minn ungi drengur, að það þvílíkt átak að það heilt helvíti. Ef helvíti þá til. Út af hverju? Vanlíðan. Morðallinn. Skjálftinn. Og svo allt það sem maður sér sem ekki til. Skríðandi rottur á veggjum já. Má ég fá mér brunni? Viltu kaupa það? Pröfa það að borga. Veistu hvað það kostar? Það kostar mikið. Sjáuði konuna, barnið og trén. Heim til mín alla tíð ég kem. Undir tréð mitt og rósirnar fögru. Hei, nú ætla ég að stoppa. Nú ætla ég að stoppa. Jæja, þá erum við að loka húsinu. 20 mínútur yfir lokum við alltaf. Óli. Við erum að loka núna. Komdu með út, pappa sí. Nei. Komdu út, segi ég. Nei. Á ég að láta það hýrða þig eða hvað? Nei. Komdu út. Hvaða læti er þetta í þínu? Veistu ég... Já, komdu út. Hvar voru við teknir í gær? Við fórum ekki að báða með gistingu. Nei.
Ég man ekki hvað voru þegnir, sko, samræðsúni getur það verið. Já, við sátum á bekknum þarna við manstu, löngu hliðar megin, manstu, á bekknum, þegar þú fórst og keyptir flöskuna og ég beið allan tíman. Já, ég kom allavega aftur. Já, við vorum þegnir þar. Voru þegnir þar? Já, á bekknum. Allur öðurinn búinn. Það finnst mér líka skemmt. Fórst í bankann? Þú lest með 500 kall. 500? Já, gott betur kallið minn. Þú lest með 500 kall? Nei, 6.000. Æja, það getur Þegar fórst og keypti flöskunum þegar ég var eftir upp á Glamratúni. Og við vorum ekki búin að fá okkur marga sopa þegar löggan kom, sko. Ég man bara ekki hvað klukkan var. Hún hefur... Já. Keypti hana á svörtu. Ég leti fá 5.000 skall og 500 kall af. Leti fá 6.000 skall. Hvað með bakkan? Ég ekki var hann að kaupa svoleiðis. Nei, nú hérna, býttu við nú að. Já, við kynntumst ég kynnti Sigrúnu hérna í Bjarkarlands. Svo fórum við að kynnast meira í vinnustofan Ás. Og við erum búin að vera saman hérna byrja 10 ár. Og eru þið búin að gifta ykkur? Nei, málið þannig sko, ef við giftum okkur þá skerðast örugubæturnar. Það var örugubæturnar, það drifið af örugubótunum í genum það. Það er alveg nóg sem við tekja af þau. Þess vegna viljum við ekki gera það. Svo fann maður ekki endilega að gifta sig, hann við nóg að vera 12 ára. Það er málið, sko, já, það er alveg nóg. Þá verðum við að standa, eins og margir gera, þeir skilja og standa í alls konar vísinni og skipta eignunum og selja bílana og skipta eignunum til helming og hann var kannski meðlur hlutin og hann minnir hlutin og ég nenni ekki að standa í svona eins. Það var mikið betra að vera maður bara eins og maður er, það er langt best, verði ekki að fíla með hlutina. Það er málið, já, það var kannið. Þið eru voðalega, þið eru bara ánað saman. Já, okkur að vera saman. Okkur líka að vera saman. Það skiptir máli, maður líka að vera saman. Það er nefnilega ekki allir sem lífið ekki að dansa með rósum hjá sumum. Það er sumir eiga mjög erfitt og mikið bátt. Já, það er máli. Hvert fórstu þá? Það veit ég. Ég sá bara á eftir inn í Eskilvíðina. Svo sagði hann þegar þú komst tilbaka og þið fengið að hringja þar hjá einhverju konu eða já, einhverju fólki bara. Þá hef ég hringt á leigubíl. Já. Þess að farið í ríkið. Nei, það getur ekki staðist. Það var búið að loka ríkinu þá. Þú var 6? Já. Nei, þetta gæti nú verið að þetta hafi verið fyrir 6. Já. Gæti bara að trúa því að ég hafi beðið bíl að fara og kaupa. Já, þetta er flaskan sem fórst og keypti. Já, en bakkar. Og við náðum aldrei að drekka meira en þetta af henni. Og svo bakkar. Það hefur ekki hugmynd hvað hann í fjandanum og hvað hefur komið þetta. Ekki veit ég það. Ég er ekki farin að kaupa það. Þá hefur bara fundið þetta. Þú keypti bara smýrmálur, ekki þetta. Því ég er heldur ekki farin að kaupa smyrna. Ég kaupa alltaf tinda. Nei, þessu getur á svörtu.
Ég ger lítið, ég ger ekki neitt, ég bara hvíla mig, bara slæpast þessi ég kalla það. Ég hef ekki unnið handtak í 7 ár. Ég fæ eitthvað góða öryggi frá Svíþjóð. Frá Svíþjóð, því ég var öryggi í Svíþjóð nefnilega. Þess vegna ég var búinn að vinna mér þó nokkuð réttindi þar. Ég fæ 72.000 frá Svíþjóð og 141 frá Íslandi. Ég er velstæður maður. Ég er nú ekki mjög miklu ánægður þetta líf fyrir sjálfum sér. En bara fá þetta inn að líða og það ger ég miklu leyti borð í strætó. Því það kostar mér svo lítið, 30 krónur hvert far. Meðan ég set inn í strætó, þá þó flegi ferð, að minnst eitthvað sem þetta stoppastöðar. Þetta passar alls saman nokkuð vel saman. Þú átt fullt á kunningi hér á Hlemmnum? Allir nýju kunningar mín eru alkoholistar, allir. Ég hef ekkert samband við gömlu kunningjana. Það verður bara að liggja í láginni. Ekkert samband við gömlu kunningjana. Viltu það ekki sjálfur? Jú, þetta mun lagast, þetta mun allt saman lagast, alveg. Þetta mun verða gott, mjög gott. Og ég mun taka samband við gömlu kunningjana og nýja leik aftur. Já, við fórum alveg nógu mikla bætur. Því ekki að kvast yfir því. Það leiðilegt að maður sé alltaf sé kvastandi, það ekki gaman. Maður leiðist það bara. Ég veit að laus fyrir það. Bara njóta lífsins? Njóta lífsins eins og margir gera. Það bótið máli. Annars ekki gaman eitt í lífinu. Nei, já, kallið minn sko. Það málið. Þetta góður staður. Mjög góður matur hérna. Fólkið svo gott og búin að hjálpa manni mikið og svona. Búin að reyna með 80 íbúð. Það ekki okkur borga á það íbúð, við bara leiðum hann. Það betra að búa heldur en maður ekki sjálfstæður bíl á sambíli, þá var mikið stjórnað og þá var maður að láta vita hvernig maður fer út og hvernig maður komið heim á þessum tíma. Þá voru líka penningarnir dóttu stjórnaðir og svoleiðis og okkur líka það ekki. Það mikið betra bara að vera saman í eigi íbúð og eða menna þú búa saman og leigja íbúð heldur en að vera á sambíli. Sem unglingur þá var ég voðalega feiminn og dró mig inn í minn eigin skel. Óframfæri með eindæmi óframfæri þegar ég var unglingur. En það ég ekki lengur. Það hefur breyst núna? Já. Mjög ákveðin í fasi á þess að vera allra minnsta frekur. Fullu sjálfstöðsvans að vera allra minnsta mótin. Þeir hafa sagt mér það margir sem hérna, þú sett svo orðheppinn. Ég er það. Ég er það. Það hefur enginn sett ofan í við mig. Það mun víst alveg örugglega aldrei ske. Vissum það. Það sem á milli eyrnanna, það í lagi. Það er sjúklega einkenni. Já, skemmtilegast en á daginn það á þessum, nei ekki á morgun, sko, á mánudag núna, en eða vel hindagurinn, það er skemmtilegast sem að þetta gera, það að leika. Það er leikursin, hún er alveg frábær. Það er skemmtilegast sem að þetta gera, það að leika.
Leikið þið mikið? Já, leikum fyrir skóla og vinnustæði og svona skemmtiatriði og svona. Og eitt leikrit heitir síðasta blómið og svo er eitt leikrit sem heitir Karnevalið og svo hérna er eitt leikrit sem heitir Komedía, það er svona nýtt leikrit og svo svona labbast leikum með sko. Ég er búinn að vera að drekka frá því 1. febrúar í fyrra, eftir ég fór og var alveg örorku. Svo ætli ég ekki bara að vera á sjónum núna í hátt í 10 ár og eins og læknirinn sagði við mig sko að sko ef þú vilt alveg eyðileggja þig þá skaltu bara halda áfram að sjónum. Ég er nú búinn að sitja inni í heildina, ég er búinn að sitja inni í 31 mánuð og eftir það þá ég nú hagað mér alveg eins og maður og tók að mér rögg og hætti allir í svona vitleysu sko. Já, ég á 3 börn. Ég á strák sem er 18 ára, ég á strák sem er 10 ára gamall og ég á stelpu sem er 30 ára gamall. Og þau eru ekkert skrifað á mig. Ég er ekkert betur út í lífið, sko. Ég á allt lífið framöndan. Allt lífið framöndan. Og sko, ég var löngu búinn að klára þetta dæmi ef ég ætlaði. En samt óskaði ég mér það hverjum einasta kvöld ég vaknaði á morgun. Dæmið sé bara búið. En svoleiðis bara gengur það ekki. Það virðist ekki vera. Ég vakna alltaf. Það var nú eitt geðlæknir sem vildi meina að þetta væri einhver geðveila í ættinni. Ég hef reyndar ekkert spurst nánar fyrir það hjá öðrum geðlækni eða þeim geðlækni sem ég geng til mánaðarlega núna. Hvernig er sambandi við syni þína? Það er svona þokkalegt. Ég hef að vísu ekki haft neitt samband við hann í þó nokkra mánuði, sko. En þegar við hittumst þá var það á ég með ánægilegar stundir. En svona dagstælega er ég nú ekki mikið að velta mér fyrir þessu, sko. Ég læt hverjum degi nægja sinna hjá okkur.
Hvernig stóð á að það slitnaði upp úr sambúðinu við konuna þeina? Hún kynntist öðrum manni. Og ég var víst ekki nógu duglegur til að sjá henni og strákunum farborða. Það var nú ástæðan fyrir því að þetta slitnaði. Það hefur áreiðanlega verið sárt á sínum tíma og erfitt að kyngja því. Það var erfitt að kyngja því. Það var mjög erfitt að kyngja því, sko. Og það var hún sem átti frumkvæði að slíta þessu. Ég vildi að halda í þetta sem allra lengst en það gekk bara ekki. Hún var komið með annan mann, það var nú ég sagt. Ég vinna hjá mér var dálítið skrekkjótt á þessum tíma. Ég gat ekki séð almennilega að farborða. Þannig að þetta hlaut að enda með ykkur sem það gerði. Það er nóg að draslinu en þá. En hérna var nú alveg rosalegt þegar ég tók við þessu. Og ég er búinn að mála hérna og þetta verður að vera svona eins og efnileyfa sinn. Nú ég ætla þá að bjóða ykkur hérna til stofu. Hér var þegar ég kom alveg ömurlegt ástand. Haugar af töskum, kössum, pókum, fletum út allt, gólf. Og já, liðið sem var hér ráðandi í húsum, það var nú ekki björgulegt. En svona, þetta tekur stakkaskiptum og ég á eftir að láta mig líða bara vel hérna held ég. Og ég ætla þá að halda áfram með ykkur hérna. Hér eru þá svefnherbergið, það er svona að færast í þá mynd sem það verður í. Þetta er svona mín upprisa þessi íbúð má segja. Búin að vera á leigumarkað á 8. ár og styttara síðan ég reis upp úr þessu sama má segja. Framtíðin er bara björt. Ég held að sé nú aðalmálið, það er að gefast aldrei upp. Heldur sækja á brattan. Það kemst upp á endan. Sá verður þreyttur þegar hann verður kominn til Reykjavíkur. Hann er putti hérna. Já. Sá má vera þreyttur. Hvað gerði hann við 500 kallir sem við starfa? Svo kem ég lítið á. Hann náttúrulega stal honum. Svo stal hann að mér 10 skall pluss heilum lítrum af flösku og 3 lítrum af kók og 2 bókum af lakkúsræk. Og ég var að bjóða hann með mig til leigubílnum fyrir Borgarfjörð. Ég var svo geggjaður þegar ég komst að þessu og ég tók hann bara og henti honum út í bílnum. Ég henti honum út í Rauðavatn. Mér er alveg sama hvort hann hefur komist til landið eða ekki. Góðan daginn. Góðan daginn, Riki minn. Heyrðu, hérna, ég ætla að fá svona 3 með öl. Einhver svoleiðis. Stemmilega. Takk.
Ég á 4 börn og 2 af þeim eru uppkomin alveg núna. Kona mín býr í Svíþjóð. Það var auglýsing í Morgunblaðinu hérna heima á Íslandi það vantar sjúkraliða við sjúkrahús út í Svíþjóð. Það var út í Lund í Svíþjóð, það sjúkrahús. Það fórum við þangað. Hún fékk vinnu, en á þeim tíma var mikið þenslutíma og ég fékk líka vinnu. Þannig hagaði til að það var Svíþjóð. Það var auðvitað sjúkralið í Svíþjóð og ég fylgdi bara með pakkanum. Og voru börnin þá fædd? Nei, þá voru börnin bara það þriðja bættist í hópinn í Svíþjóð. Það fæddist þar, Mónika, dóttir mín. Hvernig þá sambandi við börnin? Það er mjög lítið út af veikindum mínum, einmitt að tengist inn á það. Það er mjög lítið samskipti ég hef við börnin. Þannig að veikindin hafa breytt lífið þínu mjög mikið? Já, það hafa þau gert. Það hafa þau gert, já. Og til íls, mikils íls. Konan skildi við mig út af því ég var breyttur maður frá því sem ég uppáði var. Konan skildi við mig. Ég vildi halda áfram en ég fékk einhver ráð. Já. Hvernig það varðandi þinn sjúkdóm? Eitthvað vitað af hverju hann stafar? Nei, ekki nákvæmlega. Það er vitað allir geðsjúkdómar. Þunglyndi, hann á sér stað vegna langra efnaskipta í heilanum. Þannig á þunglyndi uppvöxin. Ég veit ekki hvernig manni ég hef lesið lítið manni, hvernig hún hegðar sér. En fyrst vandamálin komu, ætlaði ég að þráast á móti að fara í geðpróf, ég vissi sem var. Það var ekki tæktur til það, svo ég gerði það. Og þá kom það fram að ég var sjúkur, sem ég datt ekki hugsunskýring. Því mér leið ekkert illa, mér leið mjög vel. Ég fór bót meira minna, það er minn efstu draumur. Ég verði heilbrigður og nýja leik. Farðu þá einhver aðstoð, aðra en læknisaðstoð? Nei, ég tek þetta eina lyf sem kemur til greina með þessu sjúkdómi. Ég tek það reglulega eins og ég hef áður sagt. En allt hefur sér tíma. Ég mun læknast. Ég veit það fyrir víst.
Voru ekki afandir í trjánum loðinni? Jú. En? Og eru það ennþá. Og eru það ennþá? Nú reynum við bara að fækka. Þetta verður að vera jafn. Já. Það svona ekki alveg að klippa sig, sko. Ég hefur svolítið klippað mig mánaðarlega, sko. Svona. Já, bara miða þér í þá, ef þú ert með einhverja viðmið. Sjáðu bara einu töfnum. Flott hérna með, sko. Taka með það? Já, heldur betur. En skildu hausinn eftir. Ég held að neginn og fara. Jæja, þá er ég búinn að losna við þetta loksins. Það er búið að taka hvað? 18 mánuði? Nei, þetta var viku gammal. Nei. Já, kannski hálfsmánaða. Enga líi, sko. Kannski hálfsmánaða. Kannski hálfsmánaða. Þú ert búinn að vera með þetta í allt í tvillegi, maður. Heyrðu, ég datt í það 1. febrúar í fyrra. Í fyrra, já. Er það greitt og hálfsár? Nú 82, það var á því árið sem að ég hætti að vinna á almennum vinnumarkaði og svo vinn inn í Berguð inn í Klausspítala á vernduðum vinnustað. Var það til 1993. Ég hef ekkert verið að pælinleitt í því, hvort það hefði verið ósanngjarnt eða hvað að hafa lent í þessari stöðu í lífinu. Bara gjörsamlega leitt að hjá mér. Þetta er bara það. Það er bara að horfa í taug við það. Ég lýg ekki að þér. Ég skal ljúga öllum öðrum, ég lýg ekki að þér. Og ég er búinn að segja við bæði fullur og edrú að þú ert eini vinur sem ég á út af þessum hring. Ég er búinn að segja það svo oft við þig. Ég vona að þú getur fann að skilja það. En mér líkar ekki hvað lafinn alltaf sundur og saman. Það er þeirra vandamál. Hæ? Það er þeirra vandamál, skilur við. Nei, þú átt nú einhver vandamál inn í því. Nei, nefnilega ekki eina. Eina vandamálinn sem ég á. Þetta. Það var að hætta móðum. Ekki aldrei að sé þetta. Það er eina vandamálinn sem ég á. Móðum fætti mig heim. Það er ekki vandamál. Þú ert vandamál. Ég er Aldrei að segja þetta.
Pétur, Barbara og Ingimundur, Kristján T, Hjörtur, Hafrún, Hjörtur Egils, Árni Páls. Já, það var allir mættir. Ég ætla að lesa hérna úr orði Guðs, Lúkasi. Lúkas 16, frá með 14. versi. En færseigarnir sem voru menn fégjarnir heyrðu þetta og gjörðu gys á honum. En hann sagði við þá: Þér eru þeir sem réttlæti sjálfæður í augum manna, en Guð þekki hjörtu yðar. Því það sem hátt er að dómi manna er viðurstigð í augum Guðs. Lögmálið að spámenni... Jólin núna í ár, ég kom nú ekki hingað inn fyrir en seinum bara dags á annan í jólum. Og það voru rosalega þung spor. Ég var búinn að vera edrú í einhverja 2 sólarhringa. Það kom nú bara til út af því að það voru jólin og maður náði ekki dýnist að neitt að drekka og maður var blankur. Svoleiðis að ég lá úti bara yfir jólin, sko. Og það var náttúrulega, það var mikið frost og kalt. Ég var upp á Klambratúni undir trénu mínu, sem ég kalla. Það var ég þar og ég hafði nú lítið að éta bæði á aðfangadagskvöld og jóladag. Það var einhverja sardínudósir sem ég náði mér í á Tollansmessu. Svo var ég orðinn allsvakalega druslulegur þegar þeir bara hreinlega sóttu mig, sko. Þá voru þeir búnir að frétta hvernig ástandið á mér væri og þá var mér bara boðið að koma beint hingað. Sem ég og gerði og ég var nú svolítið hissa á því hvað ég var eiginlega fljótur að ná mér. Það var tekið ofboðslega vel á móti mér hérna. Fögnuðu mér allir, ég skildi vera komin og það náttúrulega hjálpaði manni svolítið. Það náði ekki að vorkenna sjálf sér eins. Ekki alls vel löngum að aðdáma með vinnuhöndin í Iðjusjólu og ég er sem sagt byrjaður. Þetta var vissulega uppgjöf þarna 90.000, sko, að treysta sér ekki lengur til þess að mæta halvan daginn hann inn í Bergjöf, sko. Þannig að þetta er tölvöld mikið stökk fram á við. Og ég er ánægður með það. Og líður þér þá betur í tilverunni? Miklu mun betur. Gerir það. Það hefur kannski ekki skeið svo ekki að margt nema þetta mér líður bara ennþá vel og það fer batnandi ef eitthvað er. Jú, ég hef sagt upp minni vinnu til að breyta til og færa mig nær hérna mínum heimaslóðum. Þetta er kannski óþarfi sem að segir að vera æð upp fyrir 5 á morgnana á morgunvakt og koma ekki heim fyrir 1:30 næturnar eftir kvöldvakt. Það myndi breytast með vinnu hér inn frá ýmislegt annað kannski sem hangir á spýtunni líka.
og oft og náttúrulega kemur yfir mann einmannaleiki og maður myndi gjarnan vilja að biðja manns kona heima og maður hefði einhvern að rappa við svona á góðum stundum. Manneskja sem hefði gaman að lífinu með manni og tækið þátt í þessu öllu með manni. En já, það kannski eins og maður segir, maður komin á þann aldur að það kannski fátt fína drætti. Ég hef sett dæmi svona upp fyrir mér ef ég fær út á þennan markað í dag þá eru það konur á mínum aldri og geta þá verið með 1, 2 og 3 hjónabönd á bakinu og sambýlinga, krakkahóp, skuldir og vandamál og einhvern veginn hef ég engan áhuga að taka það á mínar herðar í dag, ekki þegar ég búinn að leysa mín vandamál sjálfur. Þá ætla ég nú ekki að fara að sökkva mér í áhyggjur yfir annara. Það nú ekki flóknara en það. Hittir annað, það eru fleiri valkostir og ég hef verið að horfa í kringum mig til dæmis með þessi hjónabönd sem ég þekki til með asískum konum. Mér sýnast þær vera afskaplega bara glaðlyndar og ljúfar og af eigin raun hef ég kynnst nokkrum og ég gæti allt eins hugsað mér konu úr þeim hópi. Helst bara svona 35. Getur vel trú að geti blessast. Ég hef séð menn vera með þetta alveg 30 ára aldursmun og gengur mjög vel. Nú af hverju ekki, það verið gaman að fylgjast með barni vaxa úr grasi þegar maður í lagi sjálfur. Það verið hreint ekkert að því. Það getur verið bara mjög af hinu góða og að taka þátt í því. Blessaður kallinn minn, nú Þetta komin til pappa og líður vel blessaður. Ég mun alltaf minnast þín Hannes minn og bið til þín á hverjum degi að þú hafi blessun drottins. Ég sé eftir þér, bróðir, en ég veit þér líður vel. Við sjáumst aftur einhvern tímann.
Þegar það er nú búið að taka bekkinn minn og hérna nú er bara engin sæti fyrir okkur lengur og þá eigum við hvergi heima. Það er náttúrulega, þeir eru farnir Halldór Ingi og Hannes, vinnu minn og Elmar. Það er nú svona, já það situr hálfpart í nýmann að vera að telja þetta upp. Manni finnst þetta svo rosalegt að maður vill bara helst gleyma þessu. En það eru farin sennilega 7-8 stykki ef ekki meira. Það er nú eins og það er. Þetta er að verða hálfömmulegt. Ég er með tölvöld mikla skuldur á bakinu sem ég reyna að berjast við að standa í skilum mánaðarlega, sko. Ég sé ekki til endan á þeim næstu ári. Það er 13 ár síðan og ég held að mér þessi klára það bara á 1-2 árum eða svo, sko, að borga það niður en það fór alltaf verið vekk. Og ég hef búin að gera ýmislegt til að reyna að fá þetta fellt niður, sko. En það gengur ekki. Það gengur engan veginn, sko. Ég hef ekki svolítið borgað upp. Hvernig er það þá gagnvart strákunum þínum? Geturðu veitt þeim eitthvað? Ekki nefnir skapaðan hlut. Ekki neitt, ég hef ekki gert það í fleiri ár. Gat þó hérna í eina tíð veitti mig eitthvað smávegis, sérstaklega jólinn, sko. En nú er það fyrir bí. Og þar er samband með strákarna mína afar takmarkað og lítið. Hefur það verið í gegnum árið, sko. Frá þegar við stundum samvistum 82. Og svo er maður náttúrulega búinn að verða fyrir svo mörgu andlegum áföllum í lífinu, sko.
þegar konan skildi við mig og ég elskaði hana og börnin mín og heimilið mitt og fyrirtækið og það fór náttúrulega allt og nú svo fór ég nú í sambúð aftur og giftist aftur og við eignumst lítinn dreng og hann dó mjög ungur og mjög snöggt á nýársdagsmorgun. Þá var ég alveg búinn á því, það var 1976. Þá fór ég í einhvern læknir og lauk því að ég bara gæti ekki sofið og ég verið að vera vitlaus af svefnleysi og það var nú bara lygi og ég fekk hjá honum svefntöflur og ég fór og leysti það út og keypti mér eitt fleka vodka og tók svo leigubíl upp að Rauðavatni. Það svona friðaður skógarlundur. Þar sleppti ég bílnum og fór þar inn og skellti öllum pillunum í mig og víninu. Og mér það svo minnistætt að þetta var vor, ofboðslega fallegt veður og fallegt kvöld og það var kind inn í þessum friðaða trjálundi og hérna hún var að bera. Ég man alltaf eftir því þegar lambið var að reyna að standa upp sko. Og það væri það síðasta sem ég man. Nema einhver hafði séð kindina og tilkynnt að umsjónamanni Reykjavíkurborgar sem sá dýrahald innan borgarinnar og hann kom þarna og var að ná þessa kind þegar hann fann mig. Hann fann pilluglasi og vodkapella við hliðina á mér og þá var ég orðinn blár alveg upp að mitti. Og hann hringdi náttúrulega á sjúkrabíl og það var dælt upp úr mér og síðan var bara að fara með mig beint í Hverfistein þegar ég rankaði við mér og þegar ég vaknaði þar morgunum þá vaknaði ég bara hágrenjandi. Já, ég get bara sagt það alveg fullum fjötum, ég aðhyllist þjóðernis sósíalisma. Það ekkert öðruvísi. Til það góða stefnu. Ég hef ekki álit á neinum stjórnmálum hér heima. Eða allra síst á þessum mönnum sem hér ráða. Það hefði ég nú haldið. Ertu kannski til í að sýna símaðinn? Síman, það ekkert mál. Man bara svona. Þetta fallegt merki. Já. Það hefði ég nú haldið. Hitt annað, ég hef alltaf aðhyllst þessa stefnu. Og þetta á eftir að rísa upp hér, alveg eins og annar staðar í kringum okkur. Engin ætti öðru. Það þegar byrjað heyrist mér. Ég meina við erum fámenn þjóð og það búið að dengja hér inn alls konar liði. Hér orðið allt biksvart oft á tíðum á götunum. Það veit ekkert hvaðan þetta kemur, hvað þetta að gera hér, hver bakgrunnur. Ég veit ekki hvort það skoðað nokkuð skapaðan hlut eða hvað þetta ber með sér. Nú fara að byrja hérna áreiðanlega ekki áður en langt líður. Alvarlegir glæpir. Morðin fylgja. Það engin hætt á öðru. Ég hlusta töluvert eftir því sem ég heyri í kringum mig og maður heyrir þetta fljótt. Og svo þannig maður ekki nema láta detta nokkur orð og þá allt komið í fulla umræðu akkurat þetta. Þannig að segir manni bara sitt. Þetta bara svona.
það nú staðreynd að mér finnst ég eiga voðalega mikið í Rockville, sko. Vegna þess að þegar ég kom hingað eins og ég sagði áðan að þetta var bara draugabær, sko. Það var, ég byrjaði hér með eina 40 kerta peru, sko, í skúr á hjólum og hérna, það var ekkert vatn og engin klósett, sko. Maður notaði bara urðina og þvoði sér upp úr snjó, sem nú var að þeirri kominga fyrst. Þannig að mér finnst ég eiga voðalega mikið í þessum stað. En samt svona innst inni að þá finnst mér að ég geti ómögulega eytt þessum árum sem ég á eftir hér. Vera að þræla hér frá morgun til kvölds og ég hef nú gefið alla mína vinnu þó ég hafa að vísu frítt fæði og húsnæði að þá svona langar mig til að gera eitthvað meira því að ég er ótrúlega hress miðað við aldur og fyrra líf. Ótrúlega hress og svona mig langar til að geta komið heim til mín og ég er að vinna í þeim málum núna. Hvað þá hérna? Sestu? Já, lestu inn.